Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mads Pedersen tunuarpoq. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mads Pedersen. Taamaalilluni qaammatit qulingiluat qaangiutereersullu naalakkersuisooqatigiit partiit sisamaasoq akornanni naalakkersuisunut ilaasortaasut marluk tunuarput. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mads Pedersen qaammatini qulingiluani naalakkersuisooreerluni tunuarpoq. Uanga nunatsinni psykologi. Naalakkersuisutut suliat initunerat ilaquttaminillu tunulliussilersimanini pissutigalugu Mads Pedersen naalakkersuisutut tunuarnerminut tunngavilersuutigai. Eqqarsaat akuttunngitsumik takkuttarpoq, kisianni arlaleriarlunga aalajangernikuuvunga ingerlaannarniarlunga. Taava sapaatip akunnerata siuliani Danmarkimiillunga eqqarsaat takkuteqqimmat aalajangerpunga tunuarniarlunga. Aliasoqaanga, artorsarnera qaammammik ataatsimik sivitsoqqikkusunngilara. Siullertut imminut peqqissusera ilaquttannullu piffissara uterteqqikkusuppakka. Eqqarsarnikuugaluarama januaari naappat tunuassallunga. Kisianni aalajangerpunga juullertinnagu. Pitsaaneruvoq massakkuuguni uannut ilaquttannullu. Mads Pedersenip tunuarniarluni aalajangernermini oqiliallaatigalugu aammali uumateqarfini, tassa nunatsinni meeqqat iperarnissaa aliasuutigalugu KNR-imut oqaatigaa. Aliasuppunga meeqqat pakatsisissagakkit, meeqqat pillugit maaniinnikuuvunga, meeqqat pillugit tamaviaarpunga, meeqqallu nukissamik tunisarpaannga. Kisianni peqqissusera pilliutigissagukku akisuallaarpoq. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mads Pedersen. Naalakkersuisunngortut Katuami marsip ulluisa 28-anni persuarsiutigineqartumik ivertinneqarmata Mads Pedersen aamma Bentiaraq Ottosen naalakkersuisunut ilaasortanngortunut ilaapput. Mads Pedersen Inuit Ataqatigiit sinnerlugit meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisutut toqqarneqarpoq. Bentiaraq Ottosen Atassummeersoq naalakkersuisutut novembarip 13-ianni aamma tunuarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiiffigineqarnissamik siunertaqarlutik naalagaaffimmik eqqartuussivilersuussiniarput suliarlu eqqartuussisoqareernissaata tungaanut pisoqalisuussanngitsoq maanna akuerineqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut 26 danskit naalagaaffiat inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsinerarlugu eqqartuussivimmut februaarimi 2023-mi suliassanngortippaat. Inatsisitigut ataataqanngitsut naalagaaffimmit utoqqatserfigineqarnissartik katillugillu 3 million koruunit sinnilaarlugit taarsiiffigineqarnissartik 2022-mi piumasaraat. Danskilli naalagaaffiata taakku pillugit suliap pisoqalivallaarsimanerarlugit taarsiiffigineqarnissaat itigartitsissutigigaa 2023 aallartilaarnerani nalunaarutigineqarpoq. Taava inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsinertut isigalugu inuttut pisinnaatitaaffinnik ilisimatusarfik suliamut 2023-mi ilannguppoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut pillugit suliaq Østre Landsretimi aappaagu 2026-mi oktobarip 27-ani 28-anilu kiisalu novembarip qiteqqunnerani suliarineqartussatut ulluligaavoq. Naalagaaffiup suliassanngortitsigulluunniit suliap inernera naammaginngikkunikku eqqartuussiviit qullersaannut Højesteretimut ingerlatitseqqiisinnaapput. Eqqartuussisoqareernissaatali tungaanut suliaq pisoqalisiussanngitsoq isumaginninnermut ineqarnermullu ministereqarfik Folketingip aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaanut qinnuteqarmat tamanna akuerineqarpoq. Suliakkiisut eqqartuussisuserisut Bramming Advokater naapertorlugu inatsisitigut ataataqanngitsut 500 missaanniittut naatsorsuutigineqarpoq. Isumaginninnermut ineqarnermullu ministereqarfiulli naatsorsuutigaa inatsisitigut ataataqanngitsut 2800 missaanniissasut. Siuliani ilanngutassiarineqartoq aallaavigalugu inatsisitigut ataataqanngitsunik oqaaseqartartoq Claus Frederiksen, tamassa pulaartuuvutit. Qujan. Tassa eqqartuussisoqareernissaata tungaanut suliaq pisoqalisussaanngitsoq akuerineqarpoq. Tamanna ilissinnut qanoq isumaqarpa? Isumaqarpunga oqartariaqartoq ajugaanerusoq. Taama oqaaseqarfigerusunneruara pissutigalugu uagut oqariartuutiginikuugatsigu pisoqalisoorsinnaasutut isigineqarsinnaanngitsut. Pissutigalugu Danmarkip naalagaaffiata Europami inuit pisinnaatitaaffianut tunngatillugu aalajangersakka malikkumallugit atsiugaata Qallunaat Nunaanni inatsit qulangeqqagamiuk. Taamaattumik isumaqarpunga manna angusaq imaluunniit nalunaarutigineqartoq nuannersuusoq. Tassa 26-ullusi suliassanngortitsivusi, avokaatit oqamisaaq 500 missaanniittut naatsorsuutigalugit. Kisianni isumaginninnermi ministereqarfik tassa nalunaarpoq inatsisitigut ataataqanngitsut 2800 missaanniissinnaasut. Kakkaak 2800 missaat. Tamanna qanoq eqqarsalersitsiva? Uanga tupiginngilara taamatut kisitsisitaliisoqassappat. Pissutigalugu siusinnerusukkut maani nunatsinni ilisimatusartup oqaatigereernikuuaa ilisimatusarnerminut atatillugu imaluunniit ilisimatusarfimmi atuarnerminut atatillugu suliaqarnerminut misissuinerminut atatillugu taamanikkut 8000-it immaqa pallillugit amerlassuseqarsinnaasut. Kisianni tamatuma kingornatigut ammut ikilisarneqarnikuupput. Taamaammat tupaallaatiginngilara uanga taama annertussusilerliisoqarmat massakkut. Tassa taarsiineq pissappat taakkununnga 2800-unut 350 million koruunit tungaanut naleqariaannaapput. Uku inatsisitigut ataataqanngitsut allat ilissitullu suliassanngortitsisimanngitsut taakkua eqqarsaatigalugu qanoq periarfissaqarpat? Tassa uagut taakkua kaammattortuaannarpagut kaammattorusuttuaannarlugillu peqataaqqullugit. Taanna angorusuttuaannarparput. Taamaattumik politikkikkut oqartussaasunut aningaasaliiffigineqarnissamik qinnuteqaateqartaraluarpugut. Kisianni itigartinneqartuaannarpoq ajoraluartumik. Una angorusukkaluarlugu sualummik uanga. Una angorusukkaluarlugu sinerissami illoqarfinnut angalasinnaaneq. Taamaalluni utoqqalimmata ilai Facebookimik, e-mailimik allanilluunniit atuisuunngimmata. Taakkua ilaatigullusooq sapiissuseqalersikkusukkaluarlugit, nassuiaakkusukkaluarlugit, sooruna taama iliortariaqarsimasugut. Naggataatigummi qanoq kaammattuerusuppit? Peqataaniarlik tamarmik taamatut inissisimasut, oqartarpunga massakkut annaasassaqanngillat. Naamivik. Sapiissuseqalerniarlik pisinnaatitaaffigivaat kina kingoqqiffiginerlugu paasissallugu. Claus Frederiksen, qujanarujussuaq taamatut nassuiaasinnaagavit. Uattaaq qujavugut periarfissinneqarama. Japanimi nuna ippassaq unnukkut sajummat Richterip uuttuutaa malillugu 7,67-voq. Nunap sajunnerpaaffiata nalaani inissiamiilluni qanoq sajutsigisimanera takuneqarsinnaavoq. Japanimi nunap sajunnera 50 kilometerisut ititigisoq DR allappoq. Japanip ministeriunera aallaavigalugu inuit ikinnerpaamik 30 aqqunartiterput ataaseq annertuumik aqqunarsimasoq. Ruslandip præsidentiata Putinip ukiumoortumik nalliuttorsiornermi russit sakkutuut Ukrainemi sorsuffimmiittunut sakkutuullu naalagaanut Kremlimi ullumi nersornaasiivoq. Ruslandimi sapiitsuliortunut nersornaasiinermi ilaatigut præsidenti ima oqaasertaliivoq. Новой системе отсчёта применение боевых дронов и других современных средств Piffissami piviusumi dronit atorlugit saassussinermilu nutaaliaasut allat atorlugit sorsunnermi niaqugulluunniit qummoorpiarsinnaanngikkigut sakkutoortavut tunniutiinnaratik akiuupput, sapiitsuliortuiupput. Звание Героя России. And we have undocking. Maanna sivisoorsuarmik avataarsuarmeereerlutik nunarsuatsinnut utertut takusaqarfigissavagut. NASA-miit avataarsualiartartoq Johnny Kim Roscosmosimeersullu Sergei Ryzhikov aamma Alexei Zubritsky ullut 245 silaannarsuarmeereerlutik Kasakhstanimut ullumimiipput. Ullorpassuit silaannarsuarmiinnerisa kingunerisaanik timaat nukeersimagaluarlutik nunarsuatsinnut ajoratik minnertik nuannaarutigigaat kiinaasa ersersippaat. Taakku suliai allanit avataarsualiartartunit maanna nanginneqarpoq. Taakkulu qaammatit arfineq-pingasut International Space Stationimi sulissapput. Nanortallip eqqaralannguani Amitsumi aqerlussamik piiaanissamut ukiunut 30-nut akuersissut Naalakkersuisut ippassaq tunniuppaat. Nanortalimmilu inuussutissarsiornermik ingerlatalik isumalluarpoq. Nanortalimmi namminersorluni inuussutissarsiummik ingerlataqartup Amitsumi graffitsimik piiaasoqartussanngornera nuannaarutigaa. Nuannerpoq tusarlugu taamatut atsigeqatigineqartoq ammaqqinnissaanik. Taanna nuannaarutigeqaarpoq aamma inuussutissarsiortut allat ilimagaara aamma tamanna nuannaaritigisimassagaat. Aqerlussaq imaattoq piiarneqartussaavoq. Aatsitassarsiorfiup ammarnissaata piareersarneranut inuit 88-it sulisorineqarnissaat pilersaarutaavoq. Aatsitassanillu piiaaneq ingerlallualerpat inuit 170-it missaat Greenland Graphite A/S-ip sulisorissallugit naatsorsuutigaa. Nanortaliinnaanngitsup iluaqutigisassaavaa aamma Kujataat tamaat suliffeqarfiit allat sulerusuttullu aamma Amitsumi sulisissaasammata pinngitsoornatik. Tamatsinnut Kujataani iluaqutaasissaasoq. Ingerlatseqatigiiffiup Greenland Graphite A/S-ip Nanortallip Avannaata Kangiani piiaaffik Amitsumi ukiunut 30-nut aqerlussamik piiaanissamut akuersissut Naalakkersuisut atsioqatigiinnermikkut ippassaq tunniuppaat. Tak, og så synes jeg, vi skal give hinanden hånden. Ja. Aatsitassanut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip naalakkersuisut sinnerlugit kiisalu ingerlatseqatigiiffik sinnerlugu pisortap Stefan Bernsteinip piiaanissamut akuersissut atsiorpaat. Piiaanissamut akuersissut atsiorneqartoq ukioq manna naalakkersuisut akuersissutaasa pingajussaraat. Det er en ny rekord, og det har rigtig meget at gøre med Tamanna rekordiliineruvoq aatsitassanullu inatsisip iluarsartuunneqarneranut attuumassuteqartorujussuuvoq. Suliniutit sukkanerusumik peqatigisaanillu avatangiisit pinngortitallu isumannaatsuunissaa inuiaqatigiinnullu akisussaassuseqarnissaq eqqarsaatigalugu. Aqerlussaq batteriinut assigiinngitsunut soorlu biilinut batteriinut sanaartornermi atorneqartarpoq. Aatsitassarsiornerup sivikinnerpaamik ukiuni 22-ni ingerlanissaa takorluugaavoq. 2026-mi 27-milu piareersartoqassaaq 2028-milu aallartissalluni. Aqerlussaq 80.000 tonsit ukiumut arfinileriarluni quleriarluniluunniit assartorneqartassamaarpoq. Ilimanarpoq ingerlalluarnissaa aamma neriuutigineqarpoq taamaanissaa nunarput sinnera aamma aningaasatigut pilersueqataalluni Amitsoq. Amitsumi aqerlussamik piiaavik 1914-imiit 1922-mut danskinit norskiniillu piaaffigineqaqqaarpoq. Amerikamiut imaluunniit Amerikamiup aningaasaatilissuup USA-mi præsidentimut attavillip kalaallit suliffeqarfiutaannut marlunnut aningaasaliinera inuussutissarsiornermut naalakkersuisup ernumanartoqartinngilaa. Amerikamiup aningaasaatilissuup kalaallit suliffeqarfiutaannik marlunnik piginneqataalernera inuussutissarsiornermut naalakkersuisumut ernumalersitsinngilaq. Som jeg ser det, så puster man til en ild. Akeqqatut isiginnittaaseqalersitsiniarluni ikummassaarineruvoq, isumaqarpungalu tamanna tunngavissaqanngitsoq. Niuertup Amerikameersup Ronald Lauderip Suliffeqarfinni Greenland Water Bankimi aamma Greenland Investment Groupimi piginneqataassutinik pisisimanera suliami qitiupput. Tamanna Politikenimi sapaatiummat siuliani allaaserineqarpoq. Politikenip allaaserisaa naapertorlugu Ronald Lauder Kalaallit Nunaannik pisiarinninnissamik Donald Trumpimut isumassarsititsisutut oqaatigineqartarpoq. Well, we need Greenland for national security purposes. I've been told that for a long time, long before I even ran. I mean, people have been talking about it for a long time. Taamaattumik Danmarkimi nunat tamalaat pillugit ilisimatusarfimmi Forsvarsakademiimilu immikkut ilisimasallit Politikenimut oqarput Naalakkersuisut politikkikkut siunertanut isertortunut mianersortariaqartut. Kaammattuulli Naaja H. Nathanielsenimit iluarineqanngilluinnarpoq. Der er jo ikke noget problem i, at en amerikansk investor investerer i vand- og isområdet. Amerikamiut aningaasaliisartut imermut sikumullu tunngasunut aningaasaliinerat ajornartorsiutaanngilaq. Aningaasaqarnerput ammasuuvoq. Malittarisassatsinnik malinnikkaanni aningaasaliisoqarsinnaavoq. Aningaasaliinikkut politikkikkut tassanngaannartumik sunniuteqalersinnaasoqarneranik isikkoqartitsiniarsarisoqarnera piviusorsiorpalaanngilaq. For politisk indflydelse. Taamaattorli. Selvfølgelig skal man som politiker være årvågen. Politikeritut soorunami mianersortuunissaq pisariaqarpoq, suut tamarmillu ajunngitsutut isiginaveersaagassallutik. Silaqassuseqarnissaq naliliisinnaassuseqarnissarlu pisariaqarput, isumaqarpungalu Naalakkersuisut taama piginnaassuseqartut. We will take Greenland to heights like you have never thought possible before. Aningaasaliisutut eqqartorneqartup Trumpip Kalaallit Nunaannik tiguaaniarneranut sunniuteqarsimanerarneqarnera ajornartorsiutaanersoq naalakkersuisoq aperineqarami ima akivoq. Det synes jeg er meget, meget spekulativt. Naamik, isumaqarpunga tamanna isumaliutaannaasoq. Amerikamiut Kalaallit Nunaannik soqutiginninnerat qularutissaanngilaq. Ukiuni qulikkuutaani arlalinni soqutiginnipput. Danskit tamanna aatsaat maanna paasilersimassappassuk taava malinnaanngilluinnarsimapput. Så har man jo sovet i timen. Amerikamiut aningaasaleeqataasartui qanoq nakkutigitissanerigut naalakkersuisoq aperineqarami ima akivoq. Jeg vil simpelthen ikke være med til at dæmonisere. Aningaasaliisut USA-meersuunerat piinnarlugu inunnik ajortunngortitsiniaavissortutut pissuseqarneq peqataaffiginianngilluinnarpara. Tamanna danskinit ajornanngitsitsiniaaneruvoq, immaqalu danskit soqutigisaanik aallaavilimmik annerusumik kiffartuussiniarnerulluni. Kalaallit Nunaanni innuttaasunut iluaqutaasussamik Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiit ineriartortinnissaat naalakkersuisutut sulininni qulakkiigassaraara. Til gavn for den grønlandske befolkning. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, silassaqareerpat unnuk mannami saqqummersitsisut festivalernissarlu sammineqassapput. Isiginnaarluassamaarisi, unnussiorluarisilu.